Heirang Leirang channelna mayamgidamakta puduna lakjari Phungga Wari Ngamtawan Amasung Mahaki Hui. Thaina mamangaida khul amada Ngamtawan kauba thauna phaba nupa ama leirami. Mahakna numit khudingi sa phaba chatlaga pharakpa sa singdugi makok kaklaga phaklangda hek hek thettuna thami. Nongmadi mahak sa tanba chatpada sa amatta phangdraduna asum lakpana khul ama thengnare. Hairiba khul asigi mi singdudi kai oningle onba ngami mi oningle onba ngamba kangbu oiri. Aduna makhoibu mi tangkhai kai tangkhai hairaga khangnai. Makhoi asi yumda leiduna thabak ingkhang su nomba matamda mi oli. Mapanda narak singlakta chatpa matamdana kai oli. Karigumba mi olingaida khanghaudana sauraklabasu kaigumna ngangi. Ngamtawan sa tanba lakliba khul asida kainu kaubi masak matau phajakhrabi ama leirami. Mana sum lakpada hairiba leisabi asina phi saduna leirambadu kok hek thengnarure. Leisabidu ubada pamankhraduna magi nupi oige haibasi mabukningda chap chana lepli. Aduna masana kainugi mamba khulakpada haijaduna kainung luhongduna lauri. Nongmadi Ngamtawana sa tanba chatlubada sa mayam phaduna puraklami. Aduga magi nupigi mari mata mama mapa mabung mawpa mayam punna chaminanaba sak kaujaboire. Makhoi mayam harau harau laklaga chaksangda chaba changlakpada sagi makok mayamga loinana kaigi makok phaklangda thethlambadu uri. Adudagi mayam adu chaba thakpa loiraga kangthakta tumkhre. Ahing nongyai yaurakpada imungi mi pumnamak tumnakhraba matamda kangthakta tumliba mayamdu haugatuna phaklang manakta changsillaga sikhraba machil manau macha masusingi makoksingdu yenglaga mamitta mapi sinthaduna ha inau ha iyamba ha ichanupi ichanupa nakhoi mayam sadanba asina hatuna sikhibadu phaklang sida loina thetuna leiboire haina tengthaduna kapadu Ngamtawangi machal nupi aduna taraduna mahak tumba yadraduna mikap thorakle. Makhoigi tengthakol sing adu tabada mahak yamna kire. Sak saba lakliba manambagi mari mata sing asi asengba mi amatta natre haibasi khangle. Mana tumliba mabungbu haudoklaga khong yamna hamlingle mapal thoksi khara lepiyu haibadagi Ngamtawan haugatlaga machalgi mang thana mapal thorakle. Khara chatlaga machal nupina hairai ibung ngasi akhoigi imungda chak charaga lektuna leiriba mayam asi asengma mi amatta mande hairaga mana takiba mayam adu loina tamthokle. Nongale mayam pumnamak chaba thakpa loinaraklaga Ngamtawan makubokta hairai ikubok aigi yumgi makhada leiriba ok mayam ase hatnanaba khara haudokpirau. Kainugi mapa kulakpana yumgi makhada kumkhraga kaidawna ngangrang amuktang nganglakpabu sagai natai mari mata pumnamak kaigumna ngarang ngangnaragle. Madu ubada Ngamtawan lirung tendong lauthokluraga tenna kaptuna mayam adu loina hatokle. Mama mapa machil manau sagan natai pumnamak sirabada kainugi mathwai yamna nungaitrabaduda magi nupabu kibadagi mahak wasinadre. Matam khara haukhraga matungda kainugi mathwai nungaitabadagi nasinaduna phamungda hiptuna leiri. Mahakna nasinaraga tauba ngamoidaba thabak kaya mapuroibada piraga mapa maton mayam hatkibagi laman khumge ninglakle. Adubu thauna pharaba Ngamtawana akiba leitana magi nupina pamba potsing adu laururaga pi. Mamai thangda kainuna mawadubu sawom phahalaga sawombu hatok hange khalladuna sawom angauba phirak charabadi naba phagani hairi. Matugi wa adu tabada Ngamtawan sawom angauba hatke haiduna mabukningda chap yumna lepkhre. Mahakna magi hui aduga loinana mina hatpa ngamdraba sawom angauba hatnaba chaurba chingjau kaduna sawom adu thiraki. Asumna koithi thiraba matungda
ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯤꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯉꯝꯇꯋꯥꯟ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯧꯔꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯠꯅꯔꯤꯕ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯅꯕꯦꯝꯃꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯨꯕꯣꯝꯗ ꯆꯤꯛꯎ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯅꯕ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯉꯝꯇꯋꯥꯟ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯇꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯟ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯕ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯅꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯨꯅ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯤꯛꯂꯝꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯀꯩꯁꯥꯜ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯝꯇꯋꯥꯟꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯧꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯔ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ, ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤ, ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯇꯋꯥꯟ ꯃꯤꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯅ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫